並びに横川方面行きの方は乗り換えです。The next stop is 小町。Please change here for Takahama Line and Yokogawara Line. いたします。曲がります。左へ曲がります。小町です。